Біздің үшімағатта ғанның яғыра кіші келіп кәрдім. Ол Альфия Агей мәлінен есімдер көрсетіп қазымыз. Құндай өмірі, Альфия Тұрқор, құрмасын деп өзіңі? Өзіңі. Өзіңі. Альфия Агей мәлінен өзіңі жырма мәл? Но, ләкен оның жырмары жұрмаушылар бар. Сәл пресекмеген шығарасын келі қазір. Арсен Каримовна, давайте алқышқа қарсы аламыз. Арсен Каримов. Бірінші жылы генерал Агей сөздеріне, Альфия Агейіміз көйінде жазылған сабыр жылы. Екінші сетте Зелия Тимина сөздеріне, Альфия Агейіміз сөздерінде жазылған Сулан Яп жарияндыра. Я не думаю.
Ауылымыз әрі еркі сәлі әуіна